Azan Kizet İslam Ağartu Portalı ısınadı. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ardaqta ağayın, kürmette şamağat, kurban ayet merekesi kuttu bolsın. Kurbandıklarımız kabul bolsın. Mene bas mufti Nauruzbay Qajı Tağanulu Hazretin bastaması men online қайырымдылық акциясы бүкіл республикада жүріп жатыр. Осы республика бойынша жүріп жатқан науқанға Алматы қаласы мешіттері, жамағаттары, тұрғындары үлес қосып, міне құрбан айттың бірінші күнінен бастап үздіксіз құрбандықтарын шалып, қайырымдылыққа көмекке мұқтаж жандардың үйлеріне жеткізіп, қызмет етіп жатырмыз. Алла Тағала барша осы құрбандық иелерінің құрбандықтарын İbrahim Aleyhisselam'ın, İsmail Aleyhisselam'ın құрбандығының дәрежесіндей дәрежемен, сауабындай сауаппен қабыл етсін. Қаншама осы шара аясында біз құрбандыққа ниеті бар бауырларымыздың, біздің апа қарындастарымыздың, аға інілеріміздің жұмысын жеңілдетіп, уақытын үнемдеп және олардың ары бері шығындарын үнемдеп осындай қызмет көрсетіп жатырмыз. Бұл қызметке имамдарымыз бар. Міне, жергілікті биліктің өкілдері бар. Және саяси партиялардың өкілдері, еріктілер барлығы жұмылып, бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып қызмет етуде. Міне, бүгінге дейін 2000-ға жуық көмекке мұқтаж жандардың үйіне жыл бойына ет жей алмай жүрген, еттің дәмін сағынып жүрген талай мұқтаждардың үйіне сіздердің көмектеріңіз құрбандық иелері жетіп жатыр. Алла істеріңізге, кәсіптеріңізге, отбасы шаңырақтарыңызға береке берсін. Осы шалған құрбандықтарыңыздың себебімен сіздерді екі өмірде қиындықтан, бәле-жаладан, барша жамандықтан өзі сақтасын. Осы шалған құрбандықтарыңыз ахиретте жәннатқа кірулеріңізге себепші болсын. Алла баршаңыздан разы болсын. Субханака ва бихамдика нашхаду ан ла илаха илля анта настагфирука ва натубу илайка.